Gut, wir wollen dann mit unserem heutigen Unterricht anfangen. Ja, kita mau belajar. In dieser Woche wollen wir dann nichts Erntes lernen. Jadi minggu ini kita tidak mau belajar yang terlalu serius, ya. Wieso? Kenapa ya? Karena ada sebagian besar dari kalian yang masih ujian, ya. Jadi mungkin up next Woche, ya, starting next week lah mungkin, ya. Good, so kita buka dulu buku kita, Deutsche Sprachlehre für Ausländer, ya. Seite 24, ja. Da gibt es ja letzte Woche einen Text, ja, den wir noch nicht gelesen haben. Jadi minggu lalu ada satu teks yang kita masih belum baca. Ja, und den wollen wir jetzt lesen. Kita mau baca sekarang. Seite 24, Tag, Monat, Jahr. Okay, gut. Lesen wir mal den Text einmal zusammen vor. Kita baca sama-sama sekali ya. Tag, Monat, Jahr. Tag, Monat, Jahr. Tag, Monat, Jahr. Day, Month, Year. Ein Tag hat 24 Stunden. Ein Tag hat 24. Ikut baca atau saya suruh satu-satu baca aja? Sebentar. Saya suruh satu-satu baca aja, ya. Janganlah, kalian belum bisa. Ya udah. Ein Tag hat 24 Stunden. Ein Tag hat 24 Stunden. A day has 24 hours. Die Tageszeiten heißen der Morgen, der Vormittag, der Mittag, der Nachmittag, der Abend und die Nacht. Die Tageszeiten heißen der Morgen, der Vormittag, der Mittag, der Nachmittag, der Abend und die Nacht. The daytimes. Ya, jadi Tageszeiten sih, daytimes. The daytimes are called the morning, ya, daytimes or times of the day, the morning, the forenoon, ya, formittag. Jadi morgen itu dari jam berapa sampai jam berapa, itu the morning. Morgen itu biasa dari jam 4 ya. Jam 4 sampai jam 10 lah ya. Jam 10 lah ya. Kemudian dia Vormittag itu dari, ya bukan exactly jam 10 sih. Dari jam 4 sampai jam 9:59 detik 59. Ya, jadi kau tiam kocak kau, detik kocak kau gitu ya. Begitu jam 10 sebenarnya sudah Vormittag, cuman ya nggak bisa gitu pas-pas ya. Nah, oh ya, oke lah. Jadi dia Vormittag itu forenoon. Kan ada afternoon. Ini dia forenoon ya. Bis 12. Dari 10 sampai jam 10 sampai jam 12. Ya, sebenarnya bukan jam 12 sampai jam 11:59 detik 59 ya. Oke, dan dia Mittag itu si the noon Tiongtao gitu ya. Itu dari jam 12 sampai jam 14. Tepatnya jam 13:59. Oke. Der Nachmittag, afternoon. Nah, afternoon dari 14 sampai 18. Ya. Der Abend, the evening. Itu dari 18 sampai 20. 22. Ya. Die Nacht, the night. Dari 22 sampai jam 4. Oke, tepatnya jam 3:59. Oke? Oke, jadi kalau pagi ya orang begrüßen, orang sapa apa pakai Guten Morgen.
Kalau Vormittag, Mittag, Nachmittag, ya. Jadi yang tak semua itu Guten Tag. Abend, Guten Abend. Nacht, Gute Nacht. Ini ada ini Gute aja ya. Dia tidak ada den. Da gibt's ja hier grammatikalische Erklärung, ada penjelasan grammar kenapa seperti itu, cuman kalian belum belajar. Oke, gut. 7 Tage sind eine Woche. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Sonnabend und Sonntag. 7 Tage sind eine Woche. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Sonnabend und Sonntag. Ya, jadi 7 days are 1 week. 拜一、拜几、拜三、拜四、拜五、拜六、礼拜. Ya, oke. Sonnabend itu Sabtu ya. Cuma Sonnabend itu ada 2. Unoka ya. Sabtu itu ada 2, yaitu Sonnabend sama Samstag. Dulu di tempat saya sih, sekarang sih kebanyakan Samstag ya. Sonnabend sudah jarang dipakai. Oke. In West- und Süddeutschland heißt der Sonnabend Samstag. In West- und Süddeutschland heißt der Sonnabend Samstag. Di Jerman Barat dan Jerman Selatan, Sonnabend itu namanya Samstag. Ya. Ungefähr 4 Wochen sind ein Monat, 12 Monate sind ein Jahr. Ungefähr 4 Wochen sind ein Monat, 12 Monate sind ein Jahr. Around 4 months, 4 weeks are 1 month, 12 months are 1 year. Die Monate heißen Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Desember. Perhatikan ya, di sini penekanannya di mana? April, penekanan di I. Ya, kemudian August, penekanan di U. September, penekanan di E. Oktober, penekanan di O. November, penekanan di E. Desember, penekanan di E di sini. Oke? Oke. Zusammen? Sama-sama sekali ya. Die Monate heißen Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November und Desember. Oke, jadi nama-nama bulannya ini loh ya. Ein Jahr hat 365 Tage. Ein Jahr hat 365 Tage. A year has 365 days. Manchmal hat das Jahr auch 366 Tage. Manchmal hat das Jahr auch 366 Tage. Yes. Sometimes the year has also 366 days. Es heißt dann Schaltjahr. Es heißt dann Schaltjahr. Ya, S ini dia pronomen für das Jahr. It is called then Schaltjahr. Schaltjahr itu tahun kabisa. Saya nggak tahu apa bahasa Inggrisnya, saya lupa. Schaltjahr. Hah? Leap year. Leap year, genau. Ya, leap year ya. Tahun kabisa. Tahun yang tahun kabisa ya. Yang pokoknya di Februarinya ada 29 hari. Ein Jahr hat auch 4 Jahreszeiten. Sie heißen der Frühling, der Sommer, der Herbst und der Winter. Ein Jahr hat auch
4 Jahreszeiten. 4 Jahreszeiten. Sie heißen Sie heißen der Frühling, der der Sommer, der Sommer, der der Herbst Herbst und der und Winter. der Winter. A year has also 4 seasons. They are called the Frühling, the spring, the summer, the autumn und the winter. Es gibt auch viele Feiertage, zum Beispiel Neujahr, Ostern, Pfingsten und Weihnachten. Es gibt auch viele Es gibt Feiertage, Feiertage, zum Beispiel Neujahr, Neujahr, Ostern, Ostern, Pfingsten und Neujahr, Weihnachten. Pfingsten und Weihnachten. Oke, perhatikan di sini ya. Es gibt. Nah, es gibt itu dari geben, Sibo. Ya, geben artinya apa? To give. To give. Kalian belajarnya geben itu sering pakai datif akusatif, ya. To give somebody something. Jadi ich gebe, du gibst, sie es gibt, wir geben, ihr gebt, sie geben. Nah, cuman ini es give kan, artinya bukan it gives, bukan. Jadi es give ini satu paket, set ini. Dan wird immer von akusatif gefolgt, selalu diikuti oleh akusatif. Ya, dan ini es give satu set. Give di sini artinya bukan gives. Di sini es give ya sebagai satu kesatuan artinya adalah there is or there are. Atau bahasa Indonesia terdapat, ada. Ya, misalnya Kong ya. Di sini ada seorang guru. Ya. Di sini ada seorang guru, jadi selalu akusatif. Es gibt hier einen, jangan hier ya. Es gibt einen Lehrer, udah. There is a teacher. Ya, atau kalau saya pakai here di depan boleh juga. Here gibt es einen Lehrer. Di sini ada seorang guru. Ya, kalau ada 4 murid biasa aja. Es gibt 4 Schüler. Oke. Nah, pokoknya ini setelah es gibt akusatif. Artinya bukan it gives, bukan. There is or there are. Nah, es gibt auch viele Feiertage. Feiertage plural von der Feiertag. Feiertag itu holiday. There are also many holidays. Zum Beispiel, for example, Neujahr, New Year, Ostern, ya, Pasca ya. Ini bahasan Ostern ya, bahasan lewat Ostern. Pfingsten, Pentakosta, und Weihnachten and Christmas. Oke, alles klar? Alles klar. Oke, saya minta dua orang baca lah ya. Nanti yuk orang baca satu kalimat, saya langsung ulang satu kalimat lagi. Atau saya langsung baca lanjut satu kalimat ya. Jadi itu sekali kalimat, sekali kalimat. Seperti itu ya. Oke, saya minta Delix lah ya. Tak monat ya. Tak Monat Jahr. Ein Tag hat 24 Stunden. Ein Tag hat 24 Stunden. Die Tageszeiten heißen der Morgen, der Vormittag, der Mittag, der Nachmittag, der Abend und die Nacht. Die Nacht, UT kan? Abend. Ya, jadi di belakang ada D, ada T, itu harus ada apa itu namanya itu apa itu namanya sound atau apa saya lupa namanya ya. Die Tageszeiten heißen der Morgen, der Vormittag, der Mittag, der Nachmittag, der Abend und die Nacht. 7 Tage sind eine Woche. Ja, Montag, gut. Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Sonnabend und Sonntag. 7 Tage sind eine Woche. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Sonnabend und Sonntag. In West- und Süddeutschland heißt der Sonnabend Samstag.
Ja, in West- und Süddeutschland heißt der Sonnabend Samstag. Gut, Yudaka. Ungefähr 4 Wochen sind ein Monat, 12 Monate sind ein Jahr. Ungefähr 4 Wochen sind ein Monat, 12 Monate sind ein Jahr. Die Monate heißen Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Okay, die Monate heißen Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November und Dezember. Okay, ganti lah ya. Shani. Ein Jahr hat 365 Tage. Ein Jahr hat 365 Tage. Manchmal hat das Jahr auch 366 Tage. Manchmal hat das Jahr auch 366 Tage. Es heißt dann Schaltjahr. Es heißt dann Schaltjahr. Ein Jahr hat auch 4 Jahreszeiten. Sie heißen der Frühling, der Sommer, der Herbst und der Winter. Ein Jahr hat auch 4 Jahreszeiten. Sie heißen der Frühling, der Sommer, der Herbst und der Winter. Lanjut. Lanjut. Es gibt auch viele Feiertage. Neujahr, Zum Beispiel. Du Beispiel. Neujahr, Ostern, Pfingsten und Weihnachten. Ja, es gibt auch viele Feiertage, zum Beispiel Neujahr, Ostern, Pfingsten und Weihnachten. Okay, sehr gut. Alles klar? Alles klar. Alles klar. Gut. Heute wollen wir dann einige Wiederholungen dann machen. Kita hari ini mau pengulangan und auch Übungen machen dan juga buat latihan dari tema-tema yang kita sudah pernah belajar. Ya, oke, good. So, raus mabita mit dem Buch Gramatik aktif. Tolong keluarkan buku Gramatik aktif, ya. Schlag mal bitte das Buch auf Seite 18. Buka halaman 18. Ya, Gramatik aktif Seite 18. Oke, good. Mazin, let's see. Kita sudah pernah kerja ini? Saya yakin belum. Udah? Sudah pernah? Belum. Belum ya. Yang kita sudah pernah kerja yang ini. Ya. Modal Verben. Conjugation und Position im Satz. Ya, oke. Jadi kita mau baca sekali semua, ya, conjugation daripada modal Verben. Oke, satu orang baca 2. Clovis. Jadi baca ame müssen. Ich muss, du musst, sie es muss, man nggak usah ya. Wir müssen, ihr müsst, sie müssen und so weiter. Oke, Clovis salah, müssen, können. Nanti boleh lanjut yang lain. Bitte schön. Müssen, ich muss, du musst, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie müssen. Jadi yang irregular, Können. yang unregelmäßig adalah ini ya. Ich muss, du musst, sie es muss. Können. Ich kann, du kannst, sie es kann, wir können, ihr könnt, sie können. Ja, ich kann, du kannst, sie es kann. Ya, yang lain normal. So, Delix. Dürfen, ich darf, du darfst, sie es darf,
Wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen. Good. Ich darf, du darfst, sie es darf. By the way, übrigens, ya, seharusnya masih ingat lah ya. Müssen, sie must, können, can, bisa ya, dürfen, may, wollen. Delix, wollen? Wollen, ich will, du willst, sie es will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen. Sehr gut. Ya, ich will, du willst, sie es will. Sisanya biasa aja. Wir wollen, ihr wollt, sie wollen. Sollen, schön. Ich soll, du sollst, sie es soll. Wir sollen, ihr sollt, sie sollen. Ya, ich soll, du sollst, sie es soll, wir sollen, ihr sollt, sie sollen. Ini yang agak beda, cuma ich, du biasa aja sebenarnya. Sie es soll. Wir sollen, ihr sollt, sie sollen. Should. Oke. Möchten. Would like to. Atau bahasa Indonesia lebih suka bahasa Indonesia. Jadi wollen sama möchten ini kayak ini mereka ini ya satu keluarga ya, family ya, cincian lah ini ya, sepupu. Cuma wollen itu artinya kira-kira kalau bahasa Indonesia mau, möchten ingin. Satu itu I, satu itu gern. Nanti kita lihat bedanya apa di ini ya latihan selanjutnya. Coba. Ich möchte, du möchtest, sie es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie möchten. Kayaknya lu baca umlaut salah deh. You bacanya kira-kira kayak begini. Möchte, du möchtest, möh. Yang benar. Coba. Möh. Möch. Ya, ich möchte. Du Ich möchte. ya, jangan möchte. Möh. Sie es möchte. Oke, kasih. Ya, jadi ich möchte, du möchtest, sie es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie möchten. Nah, ini spesialnya di es. Jadi biasanya pemula suka salah, sie es möchtet. Tambah sekali T ya, salah ya. Oke, good. Und wie dann, wo steht dann Modalverb im Satz? Jadi Modalverb itu biasanya di mana dalam kalimat? Ya, Modalverben stehen auf Position 2. Biasa di posisi nomor 2. Dan biasanya akhir kalimat am Ende des Satzes stehen Normalerweise Infinitive, ada infinitif. Ya, kecuali misalnya ya kayak ini ya, kayak gehen itu bisa dihilangkan. Kayak ini ya. Möchte aber ins Kino gehen. Ini boleh hilang. Kenapa? Untuk efisiensi aja ya. Dia ingin pergi ke bioskop. Karena di sini sudah ada ins kino, ke bioskop gitu ya. Sama seperti bahasa Indonesia, dia ingin pergi ke bioskop. Saya boleh bilang, dia ingin ke bioskop. Perginya saya nggak bilang ya, bisa juga. Ya sama, cuman nggak semua kasus bisa ya. Oke, coba baca inilah ya. Yutaka, ich muss am Montag um 6 Uhr aufstehen. Ja, ich muss am Montag um 6 Uhr aufstehen. I must wake up on Monday at 6 o'clock. Oke, Herr Jimmy. Herr Jimmy kan pernah bilang, ya, keterangan waktu dulu, baru keterangan tempat. Oke, benar. Ya. Tapi kalau ini dua-dua keterangan waktu, ansoali, am Montag artinya kan on Monday, ya. 6 Uhr at 6 o'clock. Dari mana saya tahu on Monday dulu? Nah, kalau ada keterangan waktu dua, maka taruhlah yang lebih gede dulu, yang lebih besar. Jadi pi it sama latihan kan pi it-nya lebih besar kan? Ya, taruh yang paling besar, lebih besar dulu. Oke. Kalau keterangan tempat beda. Keterangan tempat taruh yang kecil dulu. Ya. Jadi misalnya Yutaka wohnt in der Tamrinstraße, Medan, Nord Sumatra. Ya. Misalnya Yutaka tinggal di Jalan Tamrin, Medan, Sumatera Utara. Jadi kalau keterangan tempat ya kan, itu biasa dari kecil ke besar. Kalau waktu ini dari besar ke kecil. Ya, good, weiter. Am Sonntag können wir zusammen frühstücken. Ya, am Sonntag können wir zusammen frühstücken. Ini kalau dia keterangan waktu dia taruh ke depan ya. Kalau wir di depan boleh nggak? Boleh. Wir können am Sonntag zusammen frühstücken. Zusammen können wir am Sonntag frühstücken. Weiter. Meine Kinder dürfen nicht auf
verstehen. Oh, frühstücken itu breakfast ya, had breakfast. Hari Minggu kita bisa sama-sama sarapan. Meine Kinder dürfen nicht auf Fernsehen. Anak-anak saya tidak boleh sering nonton TV. Meine Tochter will oft am Computer spielen. Ja, meine Tochter will oft am Computer spielen. My daughter want to play often at the computer. Mein Sohn soll Hausaufgaben machen. Mein Sohn soll Hausaufgaben machen. My son should do homeworks. Möchte aber ins Kino gehen. Ja, mochte aber ins Kino gehen. But he would like to go to the movie, to the cinema. Okay? Nah, ini kira-kira dia punya conjugation, Undanstellung im Satz, posisi dalam kalimat kita sudah pernah belajar. Nah, sekarang kelanjutannya apa? Beziehungen. Ya, Gebrauch, usage. Ya, kapan dipakai? Kalau you tahu bahasa Inggrisnya kira-kira ya oke lah ya, tetapi itu tidak jamin you ngerti kapan pakai. Ya. Nah, ini kayaknya kelas intensif saya besok mau ulang ini. Karena kelas intensif, yalah saya mau pakai bahan ini karena mereka kan belum ujian ya. Jadi besok kelas intensif belajarnya kayaknya exactly ini. Ya, sama pakai mereka kelas intensif ada pakai buku tambahan lagi ya. Cuma besok ini saya kayak radio ini radio siaran ulang aja nih. Oke, must itu kan must, harus ya. Kira-kira lah ya. Can itu can atau bisa gitu ya. Can atau bisa. Nah, sekarang can itu sebenarnya kapan dipakai? Nah, itu pun kurang jelas kan? Oke, can. Bisa. Müssen itu artinya must atau harus kira-kira ya. Kira-kira gitu bahasa Indonesia. Nicht dürfen. May not. Dürfen. May. Möchten. Saya lebih suka bahasa Indonesia ingin lah ya. Or would like to. Wollen, mau, or want to. Nah ini sollen, kapan pakai sollen? Should. Oh sollen gak Jimmy itu sesuatu yang lu engkai coy lo. Ya itu pun masih ambigu ya. Oke, kita lihat jelasnya gimana ya. Müssen, Erklärung, penjelasannya apa? Keine Alternative. Ya, keine Alternative. Nanti di buku agramatik ada penjelasan juga ya. Ya. Jadi keine Alternative, no alternative ya, or Notwendigkeit, necessity, kebutuhan. Ya, atau boleh juga Pflicht. Pflicht itu apa ya? Pflicht itu keharusan, kewajiban. Ya kewajiban aja lah ya. Oke, good. Misalnya ya, ini ya, ich muss arbeiten. I must work. Saya harus kerja. Es gibt ja keine Alternative. Tidak ada alternatif lain. Oke. Ich muss auf die Toilette gehen. Saya harus pergi ke toilet. Nah, ini sebenarnya kalau ich muss auf die Toilette gehen lebih ke Notwendigkeit oder necessity. Misalnya lah, ya saya kasih contoh lain yang lebih gampang. Man muss essen und trinken. One must eat and drink. Orang itu harus makan dan minum. Ya, das ist ja eine Notwendigkeit. It is here a necessity. Sebuah kebutuhan, keharusan untuk makan. Kalau enggak, ansonsten stirbt man. Kalau enggak, orang mati. Ya kan? Oke, kewajiban, Pflicht misalnya. Saya bilang, man muss Steuer bezahlen. One must pay tax. Orang harus bayar pajak. Gitu ya. Harus bayar pajak itu adalah ini, Pflicht. Ya, kewajiban. Sesuatu yang wajib, Pflicht. Oke? Jadi ini tambahannya biar lebih lengkap aja. Good. Sekarang können. Ini contoh boleh tambah ya? Boleh tambah. Oke, satu orang baca contoh dulu. Ini müssen ya, baca sekali lagi. Kalau contoh coba. Delix. Ich muss arbeiten.
Ich muss auf die Toilette gehen. Imus ini contoh baca juga nih. Man muss Steuer bezahlen. Man muss essen und trinken. Ya, oke ya, saya lah ya. Nah, können ini agak tricky. Dia punya banyak banyak arti ya. Nah, können arti yang pertama. Ya, ich habe das gelernt. Ich habe das gelernt artinya I learned that, gitu ya. Cuma saya lebih suka tulis apa ya? Können itu menunjukkan Fähigkeit or ability, kemampuan. Ya, mampu. Bisa di sini artinya mampu, jatiaw. Gitu ya. Zum Beispiel, ich kann English. I can English. Artinya saya bisa bahasa Inggris. Saya mampu bahasa Inggris. Atau lengkapnya, I can English sprechen. I can speak English. Saya mampu bicara bahasa Inggris. What jatiaw kong imbun. Ya, saya punya kemampuan, saya punya Fähigkeit, saya punya ability to speak English. Kayak gitulah. Ya, misalnya ich kann apa lagi? Ich kann fliegen. I can fly gitu ya. Wah, boy gitu ya. Jadi si Falco ya. Saya lagi nonton, ikuti ini Disney Plus, ada itu yang The Hawk and the Winter Soldier. Jadi Falco bisa terbang kan? Falcon ya. Ya, ich kann fliegen, I can fly. I have the ability to fly, gitu ya. Oke, good. Nah, jika saya milih escape these songs. Escape di sini tadi apa artinya? There is or there are. Akusatif, ya. Ini escape bukan it gives. There is or there are. Escape these songs. Ini bacanya songs, ya. Bukan cance ya. Di songs, ya, tulisannya sama seperti bahasa Inggris, change ya, songs kalau dia Deutsch, oder die Möglichkeit, there is the chance, there is the possibility, ada chance kemungkinan, ada Möglichkeit or possibility, ada kemungkinan lah, ya, ada kemungkinan. Possibility or opportunity, ada kemungkinan, ada kesempatan, bisa juga ya. Oke, misalnya hier kann man essen und trinken. Di sini orang bisa makan dan minum. Nah, bisa di sini bukan menunjukkan kemampuan. Di sini orang punya kemampuan untuk makan dan minum. Nein. Ya, hier zeigt man hier eine Möglichkeit. Di sini orang menunjukkan satu kemungkinan. Hier kann man essen und trinken. Di sini orang mungkin, orang ada kemungkinan, orang ada kesempatan untuk makan dan minum. Oke, good. Nah, khusus yang nomor 3, sebenarnya nomor 3 ini ya, saya sebenarnya kurang, nggak tahu ya, kurang sambung sih ini. Saya rasa ya, können di sini yang nomor 3 ya sama aja seperti yang nomor 2 menurut saya. Jadi misalnya ini komen, hier kann man parken. Di sini orang bisa parkir. Menurut penjelasan buku ini, di sini hier kann man parken artinya di sini dürfen, may, es ist nicht verboten, it is not forbidden. Jadi hier kann man parken di sini artinya sama seperti hier darf man parken. Di sini orang boleh parkir. Menurut saya pribadi, hier kann man parken lebih ke di sini orang ada kesempatan, ada kemungkinan lah untuk parkir. Ya, hampir mirip sih, di sini orang boleh parkir, tidak dilarang untuk parkir. Ya, cuman kalau saya instead of pakai kann ya, saya pakai darf aja. Hier darf man parken. Lebih jelas ya. Di sini orang boleh parkir. Itu menurut saya sih pribadi ya. Oke, jadi terserah lah, you orang mau. Saya rasa sih, menurut saya sih supaya nggak pusing ya. Here kann man parken, orang bisa parkir di sini. Orang punya kemungkinan untuk parkir di sini ya. Instead of darf, ya darf ya pakai darf aja ya. Oke, good. Kak Spider, Clovis. Ich kann English sprechen. English. English sprechen. Hier kann man essen und trinken. Hier kann man parken.
Ja, hier kann, ich kann fliegen. Ja, I can fly. Okay, nicht dürfen. Tidak boleh. Ini nama nicht ya. May not. S is verboten. It is forbidden. Verboten artinya dilarang. Hier dürfen Sie nicht rauchen. Di sini Anda tidak boleh merokok. Oke, good. Baru dürfen. Ya, dürfen artinya allowed, diizinkan, gitu ya. Apa ya bahasa Indonesia ya? Bahasa Inggrisnya apa ya? Allowed. Allowed, mau allowed dulu ya. Allowed ya, allowed. Oke, it is allowed. Ya, diperbolehkan, diizinkan. Oke, heute dürfen meine Kinder Fernsehen. Hari ini anak-anak saya boleh nonton TV. Good, Shane, lies mal vor bitte. Lies mal vor, bitte. Bacalah, baca. Hier dürfen Sie nicht rauchen. Okay. Hier dürfen Sie nicht rauchen. Das hat Heute ja, heute. meine Kinder Fernsehen. Okay, good. Möchten tahu juga ya. Möchten, ingin, would like to. Ya. Es ist mein Wunsch. It is my wish. Keinginan. Jadi möchten itu lebih menunjukkan satu keinginan lah gitu. Wish or desire. Ya, lebih ke sesuatu yang angan-angan gitu ya. Jadi misalnya ya, kalau saya bilang ya, ich will in Deutschland studieren, sama kalau saya bilang ich möchte in Deutschland studieren, ya, atau kalau bahasa Indonesia saya mau kuliah di Jerman, studi di Jerman. Satu lagi, saya ingin studi di Jerman. Jadi kalau saya pakai will, wollen, itu lebih menunjukkan apa? Firm intention. Ya, menunjukkan niat yang jelas, yang sudah fix intention, gitu ya. Dan satu lagi, ich möchte in Deutschland studieren, wagian kita kok tak saya. Satu lagi, wagian lebih ke wish, saya punya keinginan, aduh cejitkan, wagian kita kok tak saya, wagian kita kok tak saya. Gitu ya. Lebih ke angan-angan, wish gitu lah ya. Jadi sesuatu yang lebih tidak jelas, bukannya jelas, cuma keinginan gitu ya. Mungkin aja itu sebenarnya orang yang ngomong juga anggap nggak mungkin. Jujur gempo gitu ya. Satu hari saya ingin terbang gitu ya. Nah, mungkin dalam hatinya dia pikir ini hanya wishful thinking lah gitu ya. Jadi sebenarnya juga nggak mungkin. Jadi makanya saya pakai möchte. Atau mungkin juga möchte itu dia pakai möchte, mungkin aja pengen niatnya jelas. Waging kita kok tak saya. Cuman dia pakai möchte supaya lebih low profile, lebih buone kedengarannya nggak begitu, kedengarannya supaya lebih sopan lah, nggak begitu apa namanya, lebih low profile lah gitu aja ya. Oke, good. Jadi ini saya es ist mein Wunsch, sorry. Ya, jadi es ist mein Wunsch höflich. So, ich möchte einen Kaffee trinken, bitte. Nah, you kalau minta ini ya, ich möchte einen Kaffee trinken, bitte. Ini misalnya di restoran. Di restoran, orang tanya, orang misalnya tanya, Kellner ya atau Kellnerin ya, waiternya tanya kamu, was trinken Sie? Anda minum apa? Nah, jangan pakai ich will einen Kaffee trinken, bitte. Loh, Herr Jimmy, tapi kan saya sudah jelas. Saya punya intention sudah jelas. Saya mau minum kopi, saya nggak mau yang lain. Ya, betul. Nggak salah. Cuma kalau pakai will, ya, itu kedengarannya sangat kasar. Ya, sangat kasar. Gitu ya. Jadi, apalagi di restoran. Orang jarang pakai di restoran, ich will, gitu ya. Gitu ya. You harus pakai ich möchte, itu kedengarannya lebih sopan. Jadi kalau di restoran gitu ya, pesan makanan, pesan minuman, jangan pakai ich will. Orang jadi bete dengarnya ya. You harus pakai ich möchte, I would like to have a cup of coffee, gitu ya. Oke, good. Sekarang wollen.
Wollen, es ist mein Wunsch, direkt. It is my wish, tapi dia ngomongnya lebih direct. Ya, nicht höflich, not polite. Wenn wir etwas von einer Person möchten. Not polite if we want something from a person. Kalau kita pengen sesuatu dari seseorang, kita pakai ich will, itu jadinya tidak sopan. Sama seperti yang di restoran ya. Kita pengen minum kopi, kalau pakai ich will itu kedengarannya sangat tidak sopan. Kecuali, mau bilang ini, ich will gerne Skiurlaub machen. Saya mau saya mau liburan ski. Gitu ya. Nah, ini oke lah. Oke, good. Kemudian, oke, ini baca dulu lah. Yutaka, ich möchte einen Kaffee trinken, bitte. Ich möchte einen Kaffee trinken, bitte. Ich will gerne Skiurlaub machen. Ja, sehr gut. Okay, gut. Und jetzt sollen. Ya. Nah, sollen should. Nah, dipakai untuk apa? Wann wird dann sollen verwendet werden? Ya, dipakai untuk apa? Misalnya, soll ich dir einen Kaffee machen? Ya. Ini menanyakan apa? Asking the wish or desire of another person. Jadi sollen di sini biasa dipakai dalam pertanyaan, nur in Fragen, dipakai dalam pertanyaan untuk menanyakan keinginan orang lain. Ya, misalnya ini ya. Soll ich dir einen Kaffee machen? Should I make you a coffee? Ya, untuk tanya keinginan orang. Ya. Ya, lu gin wa lu kopi bo, kayak gitulah ya. Lu gin wa lu kopi bo. Lu gin wa kak lu gin wa pei lu. Ya. Lu gin wa kak lu kong wa bo, misalnya gitu ya. Und so weiter. Nah, misalnya soll ich dich begleiten? Should I accompany you? Atau misalnya soll ich dir helfen? Should I help you? Jadi you tanya keinginan orang. Should I help you? Ya, soll ich mit Ihnen gehen? Should I go with you? Gitu ya, tanya keinginan orang. Biasanya dalam pertanyaan ada ini sollen. Oke, kemudian sollen yang satu lagi. Jadi sollen yang satu lagi itu adalah Auftrag, assignment, tugas, ya. Auftrag assignment from another person. Tugas atau perintah dari orang lain. Ami sulah ya Jimmy. Oke, misalnya ini ya, eine andere Person hat zu mir gesagt, ada orang lain yang kasih tahu saya, Sie müssen, Anda harus, und ich erzähle das. Kemudian saya cerita lagi ke orang lain. Misalnya ya, der Arzt sagt, the doctor says, lo kun kong kan? Misalnya saya cerita ke mama saya pergi ke dokter, kemudian mama saya ngomong, tanya, was sagt der Arzt? Dokternya ngomong apa? Nah, saya cerita ke mama, der Arzt sagt, mama saya, dokter bilang, ich soll die Tablette nehmen, I should take the tablet, und ich soll nicht arbeiten, and I should not work. Nah, saya pakai sollen di sini, ceritakan ke mama saya, perintah atau permintaan daripada orang lain. Jadi waktu dokter ngomong ke saya, dokter waktu ngomong ya, dia akan pakai müssen. Ya, dia pakai müssen. Jadi dia pakai müssen, jadi ngomong Herr, misalnya Herr Jimmy. Sie müssen die Tabletten nehmen. Und Sie müssen nicht arbeiten. Ya, jadi Herr Jimmy, Anda harus makan obat dan Anda harus tidak pergi kerja. Gitu ya. Jadi ini perintah dari dokter. Nah, begitu dokter, mama saya tanya,
was hat dann der Arzt gesagt, dokter bilang apa? Saya harus cerita dia pakai soll. Atau misalnya saya ngomong ke Delix ya, Delix, du musst die Hausaufgabe machen. Delix, kamu harus kerja PR ya. Nah, kemudian mamanya tanya dia, so, was machst du? Kamu lagi ngapain, Delix? Ya, Delix ngomong ke mamanya, oh ya, ich soll die Hausaufgabe machen. Saya harus, I should do the homework. Kenapa dia pakai soll? Menunjukkan bahwa ini adalah perintah dari orang lain. Und zwar hier ein Auftrag von Herrn Jimmy. Ini ada perintah dari Herrn Jimmy, suruh kerja PR. Kira-kira begitulah. Alles klar? Alles klar. Gut. So, jetzt mach mal bitte hier Nummer 1. Kerja langsung sekarang aja, langsung hari ini bahas juga ya. Müssen, möchten und können. Ergänzen Sie die Verben. Lengkapi verbnya. Nah, ini kan lagi cerita Susi ya. Kemungkinan kalau Sie di sini ya Susi lah ya. Seharusnya gampang aja lah. Oke, und dann Nummer 2. Müssen oder dürfen. Ya, jadi sesuaikan gambarnya. Ini gambarnya A. Maksudnya. Oh, mau buat gambarnya lagi ya? Gambarnya yang mana ya? Jadi misalnya ini ya, yang H ya. Saya minta contoh lah ya. Yang nomor 1 pasti H. Hier dürfen nur Damen hineingehen. Damen plural von Dame, ladies. Hier dürfen nur Damen hineingehen. Di sini hanya wanita plural, wanita-wanita yang boleh masuk. Ya, makanya dürfen. Ini gambarnya di H. Oke, Mama bitte die Reste, kerjakan sisanya. Und dann, nah, nomor 3, können. Nah, können ini arti yang mana? Arti yang pertama adalah yang ich habe das gelernt, Fähigkeit, ability. Satu, yang kedua ada es gibt die Chance oder die Möglichkeit, ya. There is a chance, there is chance or possibility. Atau yang ketiga, es ist nicht verboten, it is not forbidden or dürfen. Ya, oke, anggap ada lah ya. Kalau mirip-mirip artinya dürfen, silakan pilih nomor 3. Oke, und dann Nummer 4, wollen oder möchten. Ini cocoknya pakai wollen oder möchten. Möchten ist immer möglich. Wann kann man wollen sagen? Jadi kalau mau isi möchten sebenarnya semua bisa möchten. Ya kan? Karena möchten itu kan bentuk yang lebih sopan daripada wollen. Pertanyaan adalah sebenarnya ya, Herr Jimmy, möchten boleh kan semua kan? Ya boleh. Ya udah saya isi möchten semua. Ya, you mana bisa belajar apa-apa. Kalau bisa pakai wollen. Kalau nggak bisa pakai möchten. Saya mau isi möchten semua. Ya janganlah ya, itu yang usah kerja lagi. Oke, und dann Susi ist krank, müssen oder sollen? Nah, sollen Amia? Müssen apa? Sollen apa? Coba. Tidak min lah ya. Nomor 7 ini agak susah buat kalian. Ya, ini sudah atso ini. Nggak usah lah ya. Jadi, mach mal bitte Nummer 1 bis Nummer 5. Alles klar? Alles klar. Alles klar. Good. So, okay. Okay Leute, die Zeit ist Lass uns mal sehen. Waktu sudah habis. Let's see. Bagi yang belum selesai, silakan video ini di pause dulu. Sampai selesai baru kalian play lagi untuk bahas ya. Good. So, ya Mazin. Erstmal Nummer 1. So, jeder 2 Sätze. Satu orang 2 kalimat. Okay? Clovis erstmal, bitteschön. Susi ist 7 Jahre alt. Ini tidak hitung ya, karena tidak ada soalnya. So, bitte, Sie möchte jetzt gerne in Urlaub fahren. Aber sie muss in die Schule gehen. Oke, sie möchte, ini karena möchte-nya adalah singular, makanya möchte. Oke, sie möchte jetzt gerne in Urlaub fahren. Jadi, Susi pengen sekarang pergi liburan, pergi vacation. Aber sie muss.
in die Schule gehen. Tapi dia harus pergi sekolah. Zwei Sätze, Clovis. Sie kann im Juli weg. Ja, wegfahren. Okay. Sie kann erst im Juli wegfahren. Erst kayak saya nggak tahu translation bahasa Inggrisnya apa ya. Maka kira-kira ya, dia bulan Juli baru bisa pergi. Gitu ya, baru bisa wegfahren. Ya, saya nggak tahu translation gimana. Saya biasa sih selalu pakai not until. She can go away not until July. Kayak gitu ya, kira-kira. Good, Dankeschön. Delix? Ihr Bruder Markus ist 4 Jahre alt. Kann noch nie in die Schule gehen, Ya, aber bisa kann, bisa muss. Satu, aber möchte gerne in die Schule gehen wie Susi. Aber möchte oder aber will, boleh juga. Ya. Okay, Ihr Bruder Markus ist 4 Jahre alt. Her brother Markus ist 4 years old. Kann noch nicht in die Schule gehen oder muss noch nicht in die Schule gehen. Dia belum bisa pergi sekolah atau dia belum harus pergi sekolah. Aber möchte, aber will gerne in die Schule gehen. Wie Susi. Tapi dia pengen, tetapi dia mau pergi ke sekolah seperti Susi. Oke. Ja, weiter. Er kann noch nie schreiben und lesen. Ja, er kann noch nicht schreiben und lesen. Dia belum bisa, belum mampu menulis dan membaca. Shane. Shane. Oke, Shane boleh. Sie muss arbeiten. Sie kann 6 Wochen pro Jahr Urlaub machen und dann möchte sie mit Susi und Markus ans Meer fahren. Oke, good. Jadi Susi's Mutter ist ledig. Mama Susi itu ledig. Ledig artinya single. Ya, kalau di Indonesia kita tidak mungkin bilang Mama si Anu, Mama si Anton single. Nggak bisa ya? Ya, kita pasti bilang Mama si Anton sudah cerai. Single bisa nggak ya? Atau janda gitu ya, tapi nggak pernah bisa single. Kenapa? Karena di sini kan biasanya orang nikah dulu baru punya anak kan. Nah ini kasusnya kenapa bisa mamanya single? Berarti mereka nggak nikah. Atau papanya pun nggak pernah ada. Itu nggak pernah lihat papanya, mungkin bisa ya jadi ya. Oke, jadi mamanya single. Sie muss arbeiten, dia harus kerja, mamanya harus kerja. Sie kann 6 Wochen pro Jahr Urlaub machen, dia bisa 6 minggu per tahun itu dia ambil cuti, ya, ambil vacation, ya, which is di sini artinya bukan ability ya, tapi artinya possibility. Ada kemungkinan mamanya bisa ambil urlaub 6 minggu per tahun, und then möchte sie mit Susi und Markus ans Meer fahren. Und dann kann sie mit Susi und Markus ans Meer fahren. Dan kan di sini, können di sini artinya ada kemungkinan. And then, maka mamanya itu bisa atau ada kemungkinan untuk pergi ke laut ya, ans Meer, go to the sea with Susi and Markus. Atau boleh möchte juga. Kemudian mamanya pengen pergi sama Susi sama Markus ke laut. Heute ist sie krank. Today she is sick. Akhirnya Shane, aku dulu. Oh, Shane udah ya? Shane udah, tanggunglah, selesaikan tuh, Shane. Sie können... Ini konteksnya dia sakit ya, ich hoffe ya. Jadi Ansel, mamanya sakit, jadi sie soll müssen. Misalnya deh. Lama. Sie kann nicht arbeiten. Heute ist sie krank. Ini gaji hopnya ya. Jadi ya nggak bisa kerja kan?
Oh, sie muss tidak harus kerja. Ini lebih ke tidak bisa kerja, lebih cocok lah ya. Sie kann nicht arbeiten und sie Sie muss zum Arzt gehen. ya muss zum Arzt gehen, go to the doctor. Dia tidak bisa kerja, tidak mampu kerja karena karena sakit, dan dia harus pergi ke dokter. Ini harus pergi ke dokter, das ist ja eine Notwendigkeit, necessity. Sakit ya harus ke dokter, ada kebutuhan harus pergi ke dokter. Ya, oke, dankeschön. Machen wir noch weiter. Ini sekarang satu orang 3 lah ya, ini 3 nanti 4 aja lah yang gampang. So bitte Nummer 2. Yutaka. Hier dürfen man nach rechts Nggak bisa fahren. nggak bisa dürfen. Kalau subjek sudah man. Man itu pasti singular. Hier Jadi, darf man nach rechts fahren. you kelihatan belum dapat SIM ya. Oke, berarti yang B ya pokoknya kan. Nah, kalau ini ketemu tanda kayak begini, harus ke kanan. Bukan boleh ke kanan. Harus. Bisa titik lah. Titik itu pasti mungkin tabrak dinding atau apa ya. Jadi yang soal nih. Hier muss man nach rechts fahren. Di sini orang harus belok kanan. Weiter? Das muss man nicht trinken. Orang harus tidak minum. Das darf man nicht trinken. Itu orang tidak boleh minum. Wieso? Ada tengkorak, minum mati. Jadi tidak boleh minum. Ya, oke, weiter? Hier dürfen Kinder spielen und laut sein. Oke, hier dürfen Kinder plural. Kinder spielen und laut sein. Di sini, here children may play and may be loud. Di sini anak-anak boleh main dan boleh ribut. Oke, good, dankeschön. Noch weiter, Clovis. Hier dürfen man rauchen. Man singular, man singular. Hier darf man rauchen. Ya, hier darf man rauchen. Di sini orang boleh merokok. Ya, mana itu? D ya. Weiter? Hier muss man keine Krawatte tragen. Hier darf man keine Krawatte tragen. Ya, di sini orang tidak boleh pakai dasi. Ya, sedangkan yang you bilang hier muss man keine Krawatte tragen, artinya di sini orang harus tidak pakai dasi. Lebih cocok tidak boleh pakai dasi lah ya. Betul, weiter? Hier muss man langsam fahren. Ja, hier fahren ya famin hati fahren instead of fahren gitu ya, nggak usah. Hier muss man langsam fahren. Di sini orang harus mengemudi pelan-pelan ya, weiter? Hier muss man stoppen. Sorry, ini langsam fahren seharusnya A ya. Seharusnya A nih ya, kan sacap kilometer ya. A. Oke, ini harusnya A. Baru ini baru si F ya, Sibo. Hier muss man stoppen. Di sini orang harus berhenti. Kalau enggak masuk jurang ya. Alles klar? Alles klar. Ja. Good. Okay, Shane, Nummer 1, Nummer 2. Ich kann gut Ski fahren, aber es gibt hier keinen Schnee. Man kann nicht Ski fahren. Und Nummer 1, 2, 3? Nummer 2. Ja, Nummer 2. Okay, ich kann gut Ski fahren. Saya bisa main ski dengan baik. Aber es gibt hier keinen Schnee. Es gibt hier Akkusativ, there is no snow. Tetapi di sini tidak ada salju. Man kann nicht Ski fahren. Orang tidak bisa main ski. Ya, da gibt es hier keine Möglichkeit. Tidak ada kemungkinan. Tidak bisa main ski. Karena yes. Karena tidak ada snow ya, tidak ada saljunya. Weiter? Können Sie English? English.
zwei. Aber eins. Dann können Sie den Job in England, Job. Job in England machen. England. England. Zwei. Ya, zwei. Oke. Können Sie English? Anda bisa bahasa Inggris. Anda mampu bahasa Inggris. Berarti yang nomor 1 ya. Ihr habe das gelernt. Dan können Sie den Job oder ni ya, Fähigkeit, ability. Dan können Sie den Job in England machen. And then you can do the job in England. Berarti kalau Anda bisa bahasa Inggris, maka Anda bisa buat apa, bisa kerja di England. You can make the job in England. Jadi can di sini artinya you have the possibility. Nomor 2. Good, dankeschön. Delix. Können Sie lesen? 1. Ya. Hier ist Parken verboten, aber da kann man parken. 3. Dry. Ya dia maunya dry sih ya, sudahlah ya. Kalau misalnya nggak ada dry ya, kita ambil zwei, ya kan? Können Sie nicht lesen? Anda tidak bisa baca, Anda tidak mampu baca. Fähigkeit Nummer 1. Hier ist Parken verboten, di sini parkir dilarang. Aber da kann man parken. Tetapi di sana orang bisa parkir, orang boleh parkir. Weiter? Ich kann das Auto nicht kaufen. 2. Ich kann das nie bezahlen. 2. Und ich kann auch nie Auto fahren. 1. Ja, okay. Ich kann das Auto nicht kaufen. I cannot buy the car. There is no possibility that I buy the car. Saya tidak bisa beli mobil itu. Artinya, Jimmy, artinya kan mampu. Saya tidak bisa mampu beli. Ya, lebih ke ability ya. Physical ability or mental ability. Tapi kalau yang berkenaan dengan uang, di sini artinya ya nggak ada kemungkinan gitu ya. Oke, ich kann das nicht bezahlen. Ini juga sama. Ya berhubungan dengan uang itu, kalau yang ability lebih ke physical ability or mental ability, kalau nggak punya uang ya ini ya tidak ada kemungkinan lah gitu ya, no possibility. Jadi yang nomor 2 ya, ich kann das nicht bezahlen, I cannot pay that, I have no possibility, there is no possibility for me to pay that. Und ich kann auch nicht Auto fahren. Ini baru kemampuan untuk bawa mobil. Mobil kann ich. Ich kann auch nicht Auto fahren. I cannot drive car. Gitu ya. Nah, ini baru yang nomor 1. Good, dankeschön, Delix. Weiter, Shani, Sadio. So bitte, Herr Meier, was nehmen Sie? Herr Meier, was nehmen Sie? Ich möchte gern einen Apfelsaft. Ya, ich möchte gern einen Apfelsaft. Kalau you pakai ich will gern einen Apfelsaft itu sangat kasar ya. Biasanya gern itu dipakai untuk möchte. Nggak ada orang bilang ich will gern juga lah ya. Ich will einen Apfelsaft. Ich möchte gern einen Apfelsaft. I would like to have an orange juice, apple juice. Lisa will heute nicht in die Schule gehen. Ya, ini boleh will, boleh möchte juga. Dua-dua boleh ya. Oke. Lisa will heute nicht in die Schule gehen. Lisa möchte heute nicht in die Schule gehen. Lisa hari ini tidak mau, tidak pengen pergi sekolah. Lagi. Satya, ya. Oh, okay. Was möchten Sie? Ya, was möchten Sie? Anda pengen apa? Wir möchten 1 Kilo Tomaten bitte. Ya, was möchten Sie? Kalau misalnya di pasar, ini belanja ya, di pasar ya, orang akan tanya, Anda mau apa? Anda pengen apa? Gitu ya. Was möchten Sie? Itu gini, gitu ya. Ya, wir möchten 1 Kilo Tomaten. Nah, hati-hati dengan was wollen. Ada nggak Herr Jimmy? Was wollen Sie? Ada juga sih, ya. Jadi kalau orang lagi berantem ya, Anda mau apa? Gitu ya. Artinya ini nanya, you mau cari masalah, lu ya, gitu ya. Was wollen Sie? Gitu ya. Biasanya itu dalam nada yang lebih menantang, yang tidak friendly lah gitu. Ya nggak mungkin waktu you mau berantem sama orang, you ngomong sama dia, was möchten Sie, gitu ya. Itu orang yang dengar pun jadi nggak rasa tertantang, gitu ya, nggak merasa terancam. Tapi kalau ngomong was wollen Sie, nah, dia oke lah, pas lah gitu ya. Oke, dia lihat situasi lah ya. Good, so noch weiter. Yutaka.
Peter ist 14 Jahre alt und will schon in die Disco gehen. Aber seine Eltern will das nicht. Okay, Peter ist 14 Jahre alt, Peter ist 14 years old und will oder möchte schon in die Disco gehen, sudah mau atau pengen pergi ke disco. Aber seine Eltern wollen das nicht. Ini jelas lah ya. Mama papanya tidak mau. Bukan tidak pengen. Ini jelas, firm intention. Mama papa bo ai, bukan bo gian. Gitu ya. Jelas ya mama papanya ya. Coba itu. Sie können, Ini V, ini V artinya S lah ya. As you want, as you wish gitu ya. Gitu. Sie können 8 Uhr oder 9 Uhr kommen, wie Sie möchten. Wollen boleh juga. Atau möchten juga boleh. Ya, jadi biasanya ya itu wollen kedengaran yang agak kasar itu kalau pakai ich will itu yang agak kasar. Gitu ya. Jadi kalau you mau minta seseorang sama sesuatu sama seseorang yang pakai ich will itu kedengarannya kasar. Tapi kalau Sie Anda sebenarnya pakai lihatlah ya kasusnya gimana. Kayak ini boleh pakai wollen. Ya. Kecuali yang ini was wollen Sie itu agak kasar. Kalau ini as you wish, as you want bisa pakai wollen. Gut weiter? Entschuldigung, ich möchte das Fenster öffnen. Ist das okay für Sie? Ja, Entschuldigung, excuse me, ich möchte das Fenster öffnen. I would like to open the window. Ist das okay für Sie? Apakah Anda okay? Okay, alles klar. Dankeschön, Yutaka. Und jetzt, Clovis, 2 Sätze. 2 kalimat. Susi ist krank. Sie muss zum Arzt gehen. Der Arzt sagt, du musst im Bett bleiben und du musst viel schlafen und viel trinken. Okay. Susi ist krank. Susi ist sick. Sie muss zum Arzt gehen. Dia harus pergi ke dokter. Necessity, keharusannya. Necessity ya, kebutuhannya. Dia sagt, dokternya ngomong apa? Du musst im Bett bleiben. You harus stay in bed ya. Und du musst viel schlafen und viel trinken. You harus banyak minum dan banyak tidur. Oke, good. Susi sagt zu ihrer Mutter. Susi ngomong ke mamanya. Tadi siapa barusan ya? Yutaka ya? Oke, ini. Oke, Profis. Delix. Bring mal bitte die ganze Sache zu Ende. Selesaikan semuanya ya. Der sagt. Der Arzt sagt, ich soll im Bett bleiben und schlafen. Ya, karena ini kan ilok pun yang kayak Kong, you harus kayak begini ya. Waktu dia cerita ke mamanya, ini kan ada perintah dari dokter, makanya dia pakai soll. Dia sagt, Lok pun Kong kan, ich soll im Bett bleiben, I should stay in bed und schlafen und sleep. Ich soll nicht in die Schule gehen. Ja, ich soll nicht in die Schule gehen, I should not go to school. Die Mutter fragt, sollst du Medizin nehmen? Ya, sollst du Medizin nehmen, artinya dokter ada bilang you harus minum obat, kayak gitu lah ya. Jadi pakai sollst. Should you take the medicine? Susi antwortet, nein, aber ich soll viel trinken. Ja, nein. She answers nein, aber ich soll viel trinken. I should drink a lot. Okay. Okay, Leute, alles klar? Alles klar. Alles klar. Gut, so das war's für den heutigen Unterricht. That's all for the today lesson. Ja, wir sehen uns dann nächste Woche wieder. Keine Hausaufgabe und auch keinen Test. Tidak ada tugas, tidak ada ujian. Gut, Dankeschön. Bis nächste Woche und tschüss. Tschüss, danke. Danke. Wiedersehen.